Lakha 21 Borjan constituency keparlo Hidipi pen kahelo kilometer 7 kedo Mumchom Teron arong along kedo Phang Adong LP School along alo thanbangphu Ronbir Timung achiklo chiklo lo kethan damde pen ningkan kepedam. Bangso birta pherangke along nangkepale pen pherangke atum humri damlo. Bangso ahut headmistress ahin pen nangkepachinidun ke lapu henlo. Ronbir Timung achiklo achiklo amethang asai keklem pamemedet ajok lo kethan kesung thektik dokok titilo pusi pherangke athengno nangpachinidunlo. Bangso ahut Ronbir Timung phong ko-ansi school ahem along kevang ma labangso register tame pherangke athengno paklangponlo. Alangli kevang chiklo jonni jonthom pen ephongvet lata ahut pen kevangve pinpin khangjang titi School Managing Committee SMC atum tame pu-olo. Bonta SMC alam ke arjuje puta nangthandunthu. Lasi lapuson duty kevangve pin aphan ke prapjin pen ingsai ponnangji kalite headmistress inutvet ke school kachelang sungpik anpo puta ningjepon. Lasi prapjin pen Bokajan Block Education in-charge Sardili Bey aphan school along an nanghumri asonte mesenji puta choningri padoponthu. Neli ta nangtum karju alam laso alam lo, laso asar ke kevang abang ke inghai ting. Vangve pin puta pun-e, vangver puta pun-e, lasi apor pine Ganotsav ahut ma teacher day, mane son ahut lote Saraswati Puja ahut lo asonte nangdundun. Lapen lason achiklo ta vangve pin ason dodo ma? Achiklo ta kevangve pinpin achiklo ta do. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.